Fia ilo ki te anganga whai o te uwhono whakakolo i te mauri whakawhenua tō whakatahiki ai pēr mō Apisalone Manupuava. Apisalone whakamalo atu malo tau kātaki. E hange la ko te kolo aniko o tufua he ke mauri o tufua ka te teu whai he whono whakakolo a te matu o whenua. Koai ai tonu ke nā longolongo. Kua tau mo agi atupe te whilonga i tau asana agi rea whakaapapa furi ne tau mai te kotou wharengaue te whakaapapa ki ana tau tonu ke tau kia he whakaapapa. Le maru whakawhenua. Ki te lotu o whea ki te pureanga. Kua whea ngaipe ka ki te whehui ani sana ko ke whai mai au hinga mo te mauri whakakoro. Ko ewa pe ia e nā pao i hana langiak. Ke aru o tāte pere. U whai whuki tātou i te mea nio, awe te whangonongono ki tō kotou wharengau o whai mai ei. Kane mo le whai whuke mua. E iei te pere, e tāpea te pere eia, ilo i pēr te hai, e iei te whono e whai. Pe kā ki te alotu la ki te whono whakakolo ka kua nofo ia Ewa. E tonu ke ki te alotu pē te temi aia o palalau atu ai pē, pe ki ta heka mua ki lalo whakalongo. U hau ka whai whuki te temi ani, kai aru ki tāona whuki lalo. Ko te arikia e uro ki whakamaro mai, pe hau ki te whai ona whakataritari, o maro ki te ariki, ki te purekoro, whea ki mo te kau matua, o whea pe ramo he uwhine matua, mo ka pau he whono whakatahi, tangata mo whawhine. E moreko ki tei ai mua tā ki tā pararau, aru ki tāuna whukilaro whakalonga. Hoko lewa ko kamata te whono Apisalone, ko awahi e Ewa i tana whono, ko ai tonu ke na whai te urua ki whakataritari o te lea awahi o te whono. Ko te mahani mai e te nofo mai ne ki te tupua ke whuki e te umatua ne mo atu iara. Tātou, ko euro ki pēr pararau ia purekoro, pēr ka paumori ai he urumatua. Ka iei dona tahi uhu te hina pē o kita, pē o te ariki, ne ko mariu te kawenga, e ko ia ka nā whakataritari. E more hao ko tari ai he tahi. Pēr whea i lewa mo te potu ani o te hahai whawhine, i e hona tō temi palalau i te whono whakakolo. Ka pau ko he whono whakatahi i sona, te whehui ana, silo pe ki si hai whawhine whakalongo mai te paralau na oia kua whaihara. More hoko paralau te whawhine te whono. E hoki ko te ariki e na whakalau mai he temi, mo ka e whewhai tō koto upoto ka whine matua, whea mo te ulangi aki. Na ia haka tau manatu e mauhinga ngia, ka e whai matua he tahi manatu more aunga. Pea hoki whare tana tō paralau. Ka te temi whuki ani, kua tau nonga pe he tahi o whawhine ke paralau, pe paralau, ka e tapu. Pe hange la ko nā tō ani ko te uwhaai whakawhenua, pe ko te uwhaai whakakolo. Ia hona tō temi palalau i te whono. Ko te konga rāia nā au palalau tuai ane nei, au whakaapapa nā lau ko vi au, tari atu tō uwhehui ani, ka tō uwhehui mauhinga. Ke whemahino aki, mo le whehara te whae o te koro ke palalau. Iyo. Hoki ei hana uwhanau e hi whono e whiwhihi aki. Paku maorewa ke paralau te temi eia o whakatokatoka tana uwhanau. Ko te tangata whuki aia Ewa. Ko te tamai aia, a mātau whakalongo. Pea ko te whae e whuki. E whuki tana hai. E hange pe, e toi taki. E maoia ke nofo ia malu i te hai. I te rorotonga lao te whono Apisalone ka hange la he tahi e hana manatu na whia tukua ke te rorotonga te whono e whewhea na whaahinga kamata ke ia tana palalau. Ko te konga e soana e ku mahino furi pē ke te hai furi e longo mai pē nei pē na tau mahino. E ulo ki whakaapapa pē kita ke te ariki. Whea mo te kau mātua whakapotopoto. Whea mo nā tau ko te kau whine mātua. Mo te koe konga e a fuaroa. Pē o sia pē awatu le vai a kita. Te konga tā whito a eki te manatu ke ki te paralau ki ei. Ka hange la ko he kolo e tō ai he aliki whao. Pea kau i te whono e whewhea i lewa ia te whahai ai Apisalone. Ka te konga whuki ei e aliki whao whuki ki te whenua. I te whakakolo. Ki te whakakolo ia. A hanga ia whukau e whakalongo ia. Ki te purekolo. Ki te purekolo. Iyo. Ka nofo ai la te aliki whao ia. E ma ua whukia, e na malu ia te whono. Iyo. Ka e whakahangahanga pē te whono ia. Ki te purekolo. Ki te purekolo, o tāratana u manatu mu te u konga e loto ki ei. Iyo. Pea ka whai lewa i te alikia te lea whakaosi o te whono. E tō ngā fua ke tō palalau atu he tahi, ma ia lamo ka kua os te whono. Ka kua paralau te aliki o te whono,
paku osi. E nā wahi pēna toi tāpunu pēta whanau. Pēa osi pa e na tuku mai. Kona i konga ne whakamuamu ki tau whelongo ki ai, kua toka lere, koni e tō lere pē. O kai atu pē, nā ia pētahi e whahinga konga e manatu ki ai, e kei awa pē. Ko te temi ai, o ki awelewa te tai whahinga konga la ia, ki ta manatu ki ai. Kaka kua paralau e vai e te osi. Kua osi. Ka kua hao ka whai pē whukitātou te temi ani, mure mahino whukitātou te anganga whai o te mauri whakawhenua, whakakoro. Ko kātoa tu ka inga ia te fia ilo ne whakahoko mai ki te poto o te tamai ani ko Absalone Manupuava. Ka ne mo le tuha mo tau amanaki, tau ange mo koe.